Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga oras yu amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan a Jessica nga iti agdama kat adda iti pagilian a Canada. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Kastamutan dagiti padak anaayat amang tartarabay, kadagiti maipatpatangatang apadas iti biag, babaan iti YouTube channel yo. Ilingad naklaangan manang itinagan a Jessica, iti agdama kat addaak dito'y Canada. Daytoy a drama ti pagaayat adengdenggan day dinanang idi si bibiyagpay. Tamaliwliwa unay kadagiti padas amang mangaganna. Ket uray siak manang tunggal mangeg ko daytoy a drama, marikriknak akasla adda aklaeng iti pagilyan tayo. Naawis akmet amang isalaysay iti padas ko, ket sapay kuma tamapili met a maidrama. Rugyak man ti agsalaysay idi balasang akpaylaeng. Si bibiyag pay idi day dinanang ko. Excuse me, si kakadidya baro nga empleyado diti kumpanya? Siyak nga Rod. Siyak ni William. Siyak ni Jessica. Welcome iti team. Kat kumusta ngay mo ti baro nga environment mo? Okay lang. Ngam ka sa pulak pa iti mo orient.
Ado pa'y tinas ka na maadal ko iti kumpanya. Di kagdanag. Tulungan ka. Anya ti department mo? Marketing. Si Kangay. Ni, agpada ta. Ha? Agkadwa tagayam kadagiti projects. Uy, mayat nga rad ano kasta? Patsyak nga agbalin na naanayas ti trabaho tayo. Sapay la ko ma. Umay ka. Itur ka iti office. Tapno agbalin ka familiar. Okay, agyaman ak. By the way, ada ka din specific project nga sa asikasum ita? Awan pa'y. Agpa-orientak pa'y laeng. Good. No kayat mo, sumali ka iti team ko. Tapno nabibiit ka ma-immerse. Okay, kaya't ko dito ang idea. Actually, excited ako. Sige. Siya kon, ti makaamukan ka. Nangag ko nga agapapa kayo manad ka ni Jake idirabi eh. Imawag mo't gayam. Nag-video call na nang. Agpaiso nagapa kami manan. Apay aya. Anya launa iti diyo pagkinkin na awatan. Nagadayo kayo lang arudan iti tunggal maysa. Kasi iti sigod na nang. Saan ka naman na makaawid? Ado ka no ti trabaho na iti kumpanya pagtrabahuan na. Mga no agpaisumot ti ibagbagana, anak ko. Kas lang amin awan iiliwan na kanyak nanang. Umawag laang no kay kayat na. Kas lawan plano na para kada kami adwa. Ibasapol arisutin nyo dayta. Saan anasaya at ti kanayo na pa nagririyaw. Aging gaiti saan nga agawid. Talaga saan amarisot ti problema mi nanang. Kanayon ka dilatang nga agur-urayak no kaano nga ipaayan na kiti oras na. Nagrigat nanang. Saan akas tating ka rin na kanyak? Sakbayan na pa ni ti balasiw tao. Ikampay itibay sa agundaway, anak ko. Magano talaga mo't ama kumikum laang iti trabaho na. Saan aday tati magpirdi iti aldaw mo? Imbis ko mga gin-inanaka, nang runat at daman sa rek mo ninton bigat. Mailiwak ngamin una yan kankwana nanang. Day tati di na maawatan. Morning, Jessica. Uy, agpaisok ka diti damag nga ada ka no baro nga office mate tayo? Wan, ni William, nagsingpat kan madlaw analaing. True? Okay. Anyamot tilangana iti personal. Ay na Paula, nagtaar kan kasla artista si ka. Wow, interesting. Hay, kasta ka di? Oy, babaita, ang mga nagkursunada kamutin kan kuwan na. Uy, sana? Ngamamom, kaslamaya ti teamwork mi. Agpada kami ngamin nga adda iti marketing. Ay, wow! Addan maka-vibes mo, no kasta? Sapay la ko ma. Nga masapol nga ag-focus iti trabaho. Saan kat nga iti sa bali abanag. Of course, anya. Saan mo tadakas ti makigayam, girl alush? Well, I agree. Isungarod at tultulungak, tapno makapag-adjust sa dagos. Uy, talaga lang Good luck kada kayo, adwa. Thank you. Siyak mismo ti mangisurukan kwa na. Wow! Nagswerte mo tanay ta alalaki. Tilay bagbagam. O sige, tadapay aramida. Agsubli ka mo iti departamento. Kumusta
kayon ka ni Jake, anak ko. Nakapagsarita kayo ka din. Saan pa'y nga rod, nanang? Ngam pa nagriknakit. Kaslakim maro ti mi pagkinaawatan. Saan ka sumuko? Masulbar tumatla ang dayta. Sapay la ko mananang. Ngam no daduma. Kasla maumuma pa'y kit din. Maawatan ka, Jessica. Hanggang panunutom kumahamot tinabayag a panagkadwayo. Ti kinabayag ti relasyon nyo ti kayat ko asawan. Wan, nanang. Jack amuno aginggat ka ama anusak ti kastoy ama paspasamak kada kami. Agkararag ka, anak ko. Tapno tarabayan na ka ti Diyos iti rumbang nga aramidam. Bayat ti kadak amang manggad idi dito'y pagilian, 3 atawon matan ni Jake anobyok ijay Dubai manang Emmy. Jack ilibak at talaga analausan ti iliw ko kankwana. Kat napalalo ti pan nakaupay ko, idi inyawag na asaan ang makaawid. Day tamatan ti masansan apakaigapwan ti panagririmi tunggal umawag. Nang runa kat jakmatan mauray ti agtaod kankwana a plano maipapan kada kami adwa. Uray mat nga ta itibiyang ti asino manang. Narigat ti kasjay a sitwasyon ti agayan ayat. Kadagidi matla ka nito anagamamu kami ka ni William kat nagbalin kami anasingad iti tunggal maysa. Hi Jessica, ada ka di oras mo intun malamdama? Kalpasan ti trabaho tayo? Apay, ada ka di masapol mo? Awan matkit di. Kaya't ka kumala nga imbita rin dinner. No, okay lang kan ka. Ah? Oh, sure. Day talagayam. Ngam sa dino. Ada nakita ka na pinta sa restaurant iti asidiglang ti office tayo. Amang ano kaya't mapadasin ti mga ni Jai? Okay. Awan matket iti papanakinton madamdama. Agyaman akno kasta. Patsya ka mayat ijay. Kan tapno makarelax ka mat. Madlaw ko kami nakanain na nakafocus ko latan iti trabaho. Palpaliiwan nakgayam ah. Saan matkit di? Ngam kanain lang nga kasta ti madlaw ko. Isa ang masapol nga agrelax ka mat oray sagpaminsan laeng. Sige. Inton malam lang arodan. Kalpasan ti trabaho tayo. Okay. See you. Jessica, kumusta ti dinner date yung ni William? Enjoy ba? Wen, amom, naimas ni makan iti restaurant na nangawisan na kanyak. Kan, naragsak akasarsarita ni William. Adi nasaya at. Hanggang aguray ka man, girl. Anya ngay mat dagiti nagsaritaan nyo. Kinapod no na, Paula. Agparparipirip ni William. What? Ay nakon kat girl alush. Talaga nga da pa naggusto na ka. Huy, nabayagan na madmadlaw ko dahi tanya. Uray siyak matket di. Jakikan ka no. Amo mati sitwasyon ko saan ka di. Jessica. Ada nobyok. Iso na laang tada ijibalasiw taaw. Nupay ada di mi pagkinkinawatan ka dagito ka nito. Napatagpay laang kanyak ni Jake.
Kasano nga daytan? Rumbang lang nga maamuan na nga Danobium. Uy girl, di mo pang namnamaan ni William nang runa kat madlaw anatanang ka nasingpet a lalaki. Wan nga rod. Kamagpudno ka man kanyak, friend? Ada ka di marikrik ng for William? Jack ilibak, Paula. Ay! Uray na patagpayla ang kanyak ni Jake. Adamot na isang sangayan amarikrik-nak para ka ni William. Ay, kaloka. It's complicated, girl. Hoy, masapol at tingitingam anaimbag day tarik nam. No asino kadakwada, ti talagang ay ayatem. Jack pala masungbatan day ta sa ludsod mo, friend. Tinapatag ita, maipudnok ka ni William nga adda ka ayan-ayat ko ija abroad. Tapno saan mo't nga agbalin nga unfair kan kuana. William, adanas kan amaamuam. Oh, anya dayta Jessica. Kasta seryoso ka matlaw na eh. Jack kaya tagbalin nga unfair kan ka. Nang runakat, mariknak anapudno ka kanyak. Talaga seryoso akit marikrik para kan ka, Jessica. Ada, kaayan-ayat ko. Ha? Iso ni Jake, ngam ada iti balasiw taaw. Anya? Apay nga talaga nga ibagam kanyak. Nagbuto nga kamin. Ang mga no kumayakay ka kanyak. Diyan kaya ta mapasamak dayta. No kasta nga rod, masapol na agdesisyon ka, Jessica. Ay ayatan ka unay. Ngamjak mo't kaya't asyak ti makaperde iti relasyon nyo iti nobyong. William, Nupod no adi mo kaya't ako mayakayak kang ka. Masapol nga ornusum ti amin. Uwan, aramidak dayta. Ngam madamag ko man lang. No kas pangarigan. Asino ti William kada kami ti nobyong? Jack pa'y masungbatan dayta sa ludsod mo ita. Jessica. Jack pa'y makapagdesisyon. Pakawanan na ko ma. Maawatan ka. Ipaay ko kung kati amin nga oras sa kasabulam. Tapno makaikaddan ka. Agyaman na, William. Pasensyakan at talaga. Sapay la kumata maornusan ti amin kada kayo itinobyam. Tapno makapagdesisyon ka matan. Ngamlaglagi pang kumaka na yon. Ay ayatan ka unay-unay, Jessica. Jack ilibak man ang Emmy. Gapo iti mapaspasamak kada kami iti nobyo nga adda iti balasiw taaw na ibawing tiriknak ka ni William. Isu nga uray di kami pa'y nagsina ka ni Jake. Impariknak ka ni William nga addamot pa naggustok kan kuana. Ngam amukmat amaditi ar-aramidak ta unfair ka ni William. Iso ang nagdesisyonak nga ipudnok kan kuana nga adda nobyok iti balasiw taaw. Naklaat ni William iti naamuan na. Impagarup ko idi no adaywan nak
Apaman amaamuan nati kinapudno. Ngam saan, ta pinagpili nak no asino kadakwada ka ni Jake ti Pilyak no bilang laang. Sa anak ang nagpili idi, tamariknak iti kaunggak ang napatagpay laang tinobyok. Kanayon mo't akasarita nak ti inak, maipanggap iti mapaspasamak kanya. Kumusta nga ay agar-aram kan ka akatrabahwam ako nam, Jessica? Okay mo't nanang. Kanayon lata nga iparik na nga ayatan nak. Kat, kumusta kayon ka ni Jake? Nakapagsarita kayo ka din? Naurnos yun, ti di yu pagkinkin na awatan? Saan pa nga rod nanang? Kat panagriknak, saanan ang masulbar da ito'y? Ay kasano nga rod daytan anak ko? Sapay nakadkadlaw nga damot pa naggusto iti agar-aram kan kakaopisinaam. Nanang, masapul nga agdesisyon kan anak ko. Amok daytan nanang, ngam nagrigat. Masapol ang makapagsarita kayo kan ni Jake no kayat mo ti mga barwanan. Mariribo ka nak nanang. Ay ayat agpailaang ni Jake. Ngam jakon kayat ti kastoy a sitwasyon. Ti kanayon amang namnamakan kwa na. Ti kanayon nga agururay no kaano nga awagan nak. Maawatan ka, Jessica. Nga masapol ang makapagsarita kayo kan ni Jake. Masapol nga ibagamday ta amarikrik nam kan kwa na. Kan amwam, no anya talaga ti plano na maipapan kada kayo. Sige nanang. Kasaritak ni Jake no maikan kami ti gundaway. Kat sapay kumata marisutan ti amin, iti kasapaan agundaway. Girl, kumusta kayon ka ni William? Paula, nagpudno akon kan kwa na. Imbagak nga adda kaayan ayat ko. Kat, anya iti ko nana. Amo ka na sa ertirik nana. Nang runak at namnamaan na nga aklunak ti panagayat na kanyak. Kunana nga ipaay na kanyak ti na agundaway. Tapno makapagdesisyonak no asino kadakwada ka ni Jake ti Pilyak. Ay nang, talaga ang nagsayat ni William, friend. Nasabali lang nga lalaki day jay. Ay, amang ano inadaywan na kan. Wana rod, Paula. Kat, anya pa lang rotar aramidem. Rumbang la kasarita mo ni Jake. Tapno matingiting mo no anya talaga ti marikrik nam. Kino asino at talaga ti ay ayatom kadakwada at duwa. Wan, Paula, awagak ni Jake inton rabii. Masapol ang makapagsarita kami. Diyak kayaton ti kastoy. Awan talgad ti relasyon mi. Diyak amuno itong palnak wano saan. Isungarod mi aramida mong ti rumbang, friend. No agtalinaid ka iti kasta akasasaad, wano putde mong ti relasyon nyo ni Jake kat ni William laengan ti Piliyam. Nay, rabiin anak ko. Apay nga itakalaang asumangpat. Nagapuak ija balay da Paula, nanang. Ijay ko nga inawagan ni Jake kat nagsarita kami. Anya nga tinapasamak. Naurnos yung kaditi amin, may papaniti relasyon nyo. Saan, nanang? Isa pinutad kon ti relasyon mi. Anya, sigurado ka iti dayta desisyon mo, Jessica? Wan, nanang.
Kaya't kunti mga barwanan. Narigat, ngam iso ti rumbang ama pasamak. Ay, sa bagay, adakan ka amin a desisyon anak ko. Suportaran ka iti amin a kayat mo ama pasamak. Agyaman nak nanang. Kayat ko ti ag-focus iti trabaho, kastamutan ka ni William. Aklo na kun ti panagayat na nanang. Jakon kayat apaluspusan pa iti may sa tao, anang iparik na kanyak iti pudno a panagayat. Sapay ko mga road, tamaurnusan ti amin anak ko. Jakmat kayat nga agnanayon a makitkita ka analiday. Saan ita nanang? Mamati ak adimtengan ti lalaki a makatakunaynay ko iti tungpal biyag ko. Naimbag tayo manugot ka arumwarta ita, Jessica. Apay ket dinasaan ngay. Kumusta kayon ka ni Jake? Adda ka din desisyon mo? Juan, nakapagsarita kamin. Kat nawaswasan ti relasyon mi. Anya? Agpaiso ka di dayta ngayon bagam? Juan, kayat kumatan ti mga barwanan. Diyak kayat yagnanayon latan amang namnamakan kwa na. Makariknak itiliday, tanabayag mo ti kaadda ti relasyon mi. Ngam, mariknak anabang aranak. No, kastang awanan na relasyon nyo ka ni Jake. Aaklonam ka din, ti idat-daton ko ken ka nga ayat. Saan ka di pa'y analawag? Asika ti pinilik, iti panakiwin naswaskon ka ni Jake? No kasta, agyaman ak Jessica. Pakaragsakak o na iti desisyon mo. Ngam, sapay ko ma. Ta sigurado ka iti marikrik lang para kanyak. Sigurado akon. Kayat ko ti mga barwanan, asika ti kaduak. Oh, ay ayatan ka unay Jessica. Kat adtuyak akanayon ang nakasuportakan ka. Aramidag ti amin tapno naragsak ka iti danak. Ikari kasaan mo ta pagbabawyan ti panangaklon mo kanyak Jessica. Ikarik dayta. Nanang, ada akon. Nay, kasla naragsak ka, anak ko. Jack ilibak nanang. Inaklon kon ti panagayat ni William. Kasta ka di. Ay, nasaya at nakapagdesisyon kan. Kat amok asaan ka nagkamali iti panangpilim ka ni William. Mariknak nga ayatan nakunay ni William nanang. Kat amok anaragsakak to iti dan nana. Daita ti kanayon ko nga ikararag iti Diyos, Jessica. Ti masarakam kumantipudno amang paragsakken ka tungpal biyag mo. Daito yan ti sungbat dagiti kararag ko nanang. Amok at tinarabay nak ti Diyos iti amin ang nagbalin a desisyon ko iti biyag. Pudno tako nam anak ko. Amok nga agnanayon ng ti kinaragsak amariknam iti dan na ni William maakayan ayat mo. Dayta ti kanayon akid dawag ita iti namarso nanang. Jak liwayan nga idarirag dayta iti Diyos. Iti kasta, kanayon at arabayan na kami. Tamamati ak nanang. Ti relasyon, numataginayon nga iraman ti panarabay ti namarswa. Agbalin anatibker, ken sigurado nga agpaot aginggat inggana.
nakiwin naswas ko ka ni Jake. Jack ilibak ang nakariknaak itiliday man ng Emmy. Pudno at tinagisayang ko ti sumagmamano atawan a kaadda ti relasyon mi. Ngam na palalo abang armet tinariknak, kan awan apulos ti pan nakakonsensyak, tanakiwin naswasak nga imo na itinobyok, sakon to inaklon ti panagayat ni William. Nagbalin kami anaragsak ni William, kalpasan ti panagkalay sami. Kat apaman apimusay day dinanang, na ikagumaan mi ti imay dito'y Canada, nga ison ti ayan mi ita. At dandwa nga anak mi ka ni William. Kat tunggal mapagsaritaan mi ti napalabas, jak maliwayan ti agkid daw iti pamakawan kankwana. Gapo ta inlimod ko ti kaadda ti nobyok, ididamo ang nagbalin kami anasingad. Awan mo ti sabali nga isungbat na kanyak, no di nasamit nga isem, ken nairot nga arako. Nagasatak manang ta sa anak ang nagbidot iti nagbalin a desisyon ko idi. Apaman ang nagpiliak, no asino ti rumbang a pagtungpalak. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Jessica. Jessica, pagayam ko, maragsakanak itinagtungpalan ti biyag mo. Kalpasan tinapasaram asakit iti kalabas, naragsak kanarang ay apanagbiagmet ti sukat na. Kat makunak aday tatigunggo na anaawat mo, tadi mo pinaggidan ti dua relasyon asimang baykan ka. Basta di tay liwayan ti dumawat iti kaasi ti Diyos at daman pagdaldalanan aparikot wenno awan. Sapay kumatag na nayon ti kinaragsak ti binukalyo a pamilya. Alakastan pagayam ko, kat agyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, ti biyag. Naimbag nga oras yu amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, ang nagpailingad itinagan Alena at taga Nueva Ecija. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, umunay ti amin kayat kayo man pay akablaawan iti naimbag nga oras. Ilingad naklaangan itinagan Alena manang taga Nueva Ecija. Kanayon may adanggan dagiti padas a maidrama iti YouTube channel yo. Adu ngamin ti adal a maagsaw kadagiti nagduduma a padas dagiti padak a dumdumngeg. Naawi sakmet amang ipatulod iti padas ko bareng makaibati iti liwliwaken adal kadagiti dumdumngeg. Simple lang ti padas ko manang ngem makunak ajak tupulos malipatan daytoy apagteng iti biyag ko. Sapay la kumamanang tamapilimet a maidrama. Rugyak man nga rod ti agsalaysay. Nanang, nalpasa ko na kay ayam. Ala, umay katasukatan tata t-shirt mo. Ay na, nakalingling at kaanak ko. Nakikinamat kami ngamin nanang. Ala, aguyag ako. Nagsakit ti karabukob ko. Ay, daytan di bagbagak anak ko. Napalalwa man ang tinagbanog anak ay ayam. Aguyag ka mo itong agpaiso. Ay na, namagaan tiling at day tabukot mo. Tinasayaat, uminom ka iti danom anak ko. Barong sumaya at tariknam. Awan nanang. Sige nga rin tayo na uminom iti danom iti kusina. Kalpasan na, aginan ka na. Ibagam kanyak, no, damarikrik naman na sakit, anak ko. Awan nanang. Sige, mapan ka pala iti silid. Kabayatan nga ilutlutok kitang rabyan tayo kada apong mo alakay.
Kumusta nga iti trabaho, anak ko? Matlawan na bamban nung kaunay. Ay, wan nga rod tatang. Ado nga min ti inrush may adaitan. Ado nga min ti awat may ta adaitan iti shop. Tay apawk, sa dino ti ayan na. Aday ti silid tatang. Napalalwan nan sa manon tinagayayam. Na magaan itiling at tibukot na itay. Anya? Ay sos, ang mga nagsakit man din dyan anak mo, Lena. Sapay pag-aayat na ti makayayam kadag iti karuba nga ubeng iti kinaman. Ugali ti ubing atatang. Aguyak nga rod itayon. Iso pinaginanak iti silid. Pinainom mo kumay ti ado-adanum atap no makaginawa. Kasta nga rod tinaramid ko tatang. Sapay nagrigat ita ti agsakit. Nang runa dagiti ubing. Saan mo tamabalin adi mo ipanidya ospital? Talaga, Alena. Saan lakas ka na tayo anatalnganan nga mo tayo ta aramidin tayo no adamarik na tayo asakay. Sapay nagrigat tagbiro kiti kwarta ita tatang. Apag gusto lang para gastos tayo ti matmat gadak. Hindi ka agdanag. Basta mataripato ang naimbag di anak mo, siguradaw asa anak kumaro ti sakit na. Nukas na nga damadlaw mo sa gubanit na painom mong adagos iti agas tapno saan ka ta kumaraw. Dayta talaga ti aramidak tatang. Tadyak kayat ama ospital ni Kiko. Kaasilaang. Kan maysa. Awan paggastos tayo iti ospital tatang. Adakon. Ang mga nabasbasa manan itiling at tabadom anak ko. Saan nanang? Tadyak mat nag-ayam iti pagadalan. Kat kumusta ti Riknam? Kunak tumot asaan ka pa'y mapan ag-eskwela. Ngam impapilit mo mat ngamin. Sayang ngamin ti masursurok na gabsentak nanang. Kat anyarod ti nasursurom ita? Inadal mi ti may papan kadag iti mula. Iti science subject mi. Kasta ka di. Anya pa iti daduma na adal mo. Iti mathematics, inadal mi ti fractions. Medyo makatikaw nanang. Naawatak matlang din surot iti teacher mi. Nasaya ata naawatam anak ko. Napatag ti adal. Iso nga agadal ka na imbagwan. Nanang, tapno proud kayo kan ni apong lakay kanyak. Kahit ko ti madan iti honor. Saan nga adayo ang mapasamak dahi ta anak ko? Basta agadal ka na imbag, amok ana saririt ka. Ngam, di mo baybay ang tabagi ma? Di ka una agbambanog iti pagadalan. Maiparit kan ka dahi ta. Nanang, laglagi pag amin nabilin nyo. Naimbag nga aldaw mo, Lena. Ay, da kayo matgaya, madam. Ada ka di padait yo? Ada nga rod. Dahiti man nagatang ko abado kay Jmol. Medyo nalawa. Iso kayat ko ama-repair ko ma. Sige ma'am, awan problema. Sukatan kayo nga rod. Tapno masigurado tayo husto ti aramidak nga adjustment. Agyaman na, Lena. Sa dino ti pang sukatam kanyak. Ijailatan fitting room, ma'am. Isuot kalpasan na, ibagayo kanyak ti adjustment nga aramidak. Ay na, agyaman na aktadaka kanayon ang madadaan ang mga ramid iti kayat ko, Lena. Kanamom, kayat ko unay ti trabahom. Agyaman nak, ma'am. Sige, talapasak dahi taging gainton malam. Talaga mapangnamnamaan ka, Lena. Iso adito'y akanayon ti umayak. Agyaman na kiti panagtalagyo kanyak, ma'am. Daytoy talaga ti arapaap ko.
Ti agbalin nalaing amodista. Nalaing ka, Lena. Mayat ti trabaho balasang ko. Agyaman akmanan, ma'am. Saak amodista man ng Emmy. Daytoy nga minan ti indak kalak a negosyo ti pamilyami, manipod ubingak. Ngam makunak asaan adakkel ti matmat gadak, nang runa tabasit laeng ti Shopme. Nakadepende laeng iti umay agpadait, wenno agpa-repair. Adu nga minan ti kakompetensya mi ita, nga aglaklako iti ready-made apagan anay. Makunakmat nga adu ti sukik manang, ngam talaga asaan nga umdas ti mabirbirukan ti Shopme. Mariknak unay ti rigat, nukasta nga agsakit ti kakaisuna nga anak ko. Saan nga min analaka para kada kami ti mapan agpa-check up iti doktor, wenno iti ospital, gapo iti kinarigat ti biag mi. Agmay may saak nga min amang isaksakad kani Kiko, sipod pinanawan na kami ti amana. Lang ang asimangpot, anak ko. Nagsakit namin ti baraw kung kugapoy ti kauyak ko di pagadalan, nanang. Anya? O sige, agtugaw ka di tata ginanaka pa yan. Ada ka di pa sa bali ang marikrik nam, anak ko. Agkakapsutak, nanang. O sige, tamapantan to iti doktor inton bigat. Ang mga noon nyamot daytan. Kaya't ko ti maturog, nanang. Mangan ka pa'y anak ko. Tapno da karga day tachan mo. Awan ganas ko mga nanang. Saan amabalin adi ka mangan, Kiko? O sige, mapan ka na iti silid. Taawit at tulaangan ijay ti kanam. Sige, nanang. Da kayo ti makaamo. Kumusta ngay mo't di shop, anak? Nasaya at matatang. Uray kaskasano, adala tamot umay agpadait kan agpa-repair. Sana bali, anak. Tao maduntumot lang ti customer mo. Sapay la ko mga road, tatang. Kahit ni Kiko ngay nga apo ka. Kasla nang nagkuakal-kalan man itayan. Wan nga rod, tatang. Nasakit ka nun ti barukong na tunggal aguyak. Kan sabali ti lang nga na itay sumangpot manipod pagadalan. Anya? Agkakapsot kan awan ka no ti ganas na amangan. Sus, delikado daytan, anak ko. Masapol ang may pakitan iti doktor ni Kiko. Tamang ano anyamot ti sakit nan. Wan, tatang, talagang ipa-check up kunton inton bigat. Diyak kaya't ako maro ti rikrik naan na. Kasalumot nga min aya. Oray no adan marikrik na ti anak mo, di namot ikan kanaw. Di na pa'y ibagakan ka aging kaadinan kabaulan. Wan nga rod, tatang. Mamin ano adamagak no anya ti marikrik nana. Ngam okay laeng ko na naman. Nagsamakadak ngamin iti ipapainom ko para uyak, tatang. Ngam kaslawan mo't epekto na. Iso nga rod apa-check up mo anak ko. Taamangan no kasapulan na ma-x-ray. Tapno maamuan ti sakit na. Wan, tatang. Madanaganak nga rodon. Mamati akle na. Noan yaman tirekrik naan ni Kiko. Kabailan na. Kan may sa. At dati Diyos akanay namang tarabay kan kuana.
kada tayaw. Iso adi ka madanagan unay. Mala, inkamot maturugan. Tama sa papay nga ipacheck up mo ni Kikaw inton bigat. Mrs. Asino ti pasyente? To'y anak ko, doktor. Apa, Mrs. Anya ti marikrik na na? Medyo nabayag namin ti uyak na, dok. Ngam, adamat impainom ko para uyak. Ngam, saan mo tasim maya ti kondisyon na. Nasakit ka no ti barukong na, tunggal kalkalan iti uyak na. Kasta ka di? Sige balong, humay ka dito, Iwan. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Okay. Mrs., panag ko na kasayatan na ma-x-ray ta anak yo. Tapno makasigurado tayo. Kat maamuan tayo na anya talaga ti kondisyon na. Kasta ka di, Dok? Anya ka di ti posible aga po ti panaguy-uyak na. Ado ti posible aga po na, Mrs. Ngayon masapol pa makita tayo ti resulta ti x-ray. Tapno maamuan tayo na anya talaga ti kondisyon na. Nanang, mabuti nga. Di ka agdanag, anak ko. Adak ditoy. Aramidan ni doktor ti amin tapno umimbag ka. Husto ti imbaga ni nanang mo balong. Di ka agbut-butang, Wen? Masapol ang maamuan tayo na anya talaga ti kasasad ti salunat mo. Dok, ita ka din ang ma-x-ray? Wen, Mrs. Asap, mabit lang tamang tida kiti x-ray request. Tapno ma-x-ray adagos sa anak yo. Iti kasta, amu tayo no kasanong agasan ti sagubanit na. Naimbag nga oras yo, Dok. Mrs. Apagiso. Ato yung resulta ti x-ray ta anak yo. Anya ti resulta na, Dok? Kumusta ti kasasaad ti anak ko? Mrs. Adan nyo mo niya ta anak yo. Ha? Masapul lang mapagtumar tayo ti agas kan kasapulan na tinananay nga ina na. Doktor? Adadagiti reseta nga agas na. Dok? Masapul lang mabantayan matanaimbag ti temperatura na. Ken siguraduan nyo asaan na ma-dehydrate. Kasapulan na ti umda sa dano, Mrs. Anya pa'y ti masapul ang mabantayan, Dok? No bilang kumaro ti kondisyon na wano ti sasaadan na. Wano kas pangarigan kumakat marigatan niya agangas. Wano umato ti gurigor na. Masapul ang may panadagos ti ospital. Anya nga ti mabalin a komplikasyon ti sakit na, Dok? No sana maagasan na dagos ti sakit na, posible kumaro ti problema iti lungs na. Iso ang masapul ang masurot ti umno nga oras ti panagtumar na iti agas. Sigurado nyo nadalos ti aglawlaw na. Kan may pari ti panagtalinag na iti nalami sa lugar. Kan di ko maitulok ngagbannog iti husto. Uwan, Dok. Aramidan may amin abilin nyo. Nasayat no kasta, Mrs. At dagiti inreseta nga agas na. Masapol ang masurot to oras ti panagtumar na iti agas, ha? Ngam bantayan nyo. No bilang maadan iti allergic reaction wano side effects kabayatan ti panagtumar na, isubliyo adagos kanya, Kwen? Uwan, Dok. Matungpal. Kasapulan na tinananay nga ina na, Mrs. Kabayatan ti panang taming tayo kankwana. No mabalin, diyo pa'y parparwaran, aging kay ti saan nga gimbag. Agyaman kami ititulong nyo, Dok. Awan na nyaman na, Mrs. Di kagdanag ta, pagimbagan tayo ta anak yo. Basta matong palaki ti ta amin nga imbilin ko kada kayo.
Nalaos ti panagdanag ko, iti daydi anaduktalan a sakit ti kakaiso na nga anak ko manang Emmy. Amok ngamin ang napaggaday di a sakit nang runa kadagiti ubing. Naimbaglaangan, tadyak inyalang-alang idi ti kasasaad na, kat impakita kadagos iti doktor, iso asaan anak confine ti anak ko. Iso na laang ta medyo nangina dagiti na ireseta nga agas na. Gaputa saan mo't adakkel ti matmatgadan ti tailoring shop mi, jak ilibak amarigata nak idi, tanangina dagiti agas ti anak ko. Ngamjak kayat ti sumuko manang. Nang runakat amok, adi na kami baybayan ti Apo anamarswa. Tangay ti apo ko, Klena. Anya ti ko na ti doktor anang ipacheck upam kan kuana. Tatang, adan nyo mo niya ni Kiko. Diyos ko, anya nga ti aramiden ta anak. Ado ti na ireseta nga agas na tatang. Kan masapol ang mabantayan kano na imbag. Daytaitan, pangalaan tangay iti igatang takadagiti agas na anak. Daytang aron ti problema tatang. Diyak amo do pangalaak. Masapol siguro nga agutang tayo, tatang. Kat no isulaang day tati pamuspusan, aramiden tati amain. Tapno umimbag ni Kikaw nga apukaw. Bay amtag damag akmot kadagiti kaaruba. No asino ti mabalin nga agpautang. Tatang, kasano no kumarot isakit ti anak ko? Ay saan ta nga ipalubos ang mapasamak day talena. Aramiden tati amin, tapno agimbag ni Kiko. Ak tinulong ta anak ka. Masapol ang mapanak pagayam ijay shop tatang. Adang amin dagiti umay daalaan adait ko. Isupay ang mainayon ang paggatang iti agas ni Kiko. Sige, agtignay ka nga rudan. Siyak, mangkita akmot iti mabalinta nga umutangaan. Tapno da maigatang iti agas ti apo ko. Anak, anya ti marikriknam. Nakapsutak nanang. Sana bali, taapaman ang magatang ko dagiti in reseta ti doktor nga agas mo. Makaginawa kanton anak ko. Pangalaam nga iti gatang mo nanang. Amangan no nangina dagiti agas ko. Di ka agdanag anak ko. Agaramid kami kani apong mo alakay iti pamuspusan. Sigurado ang magatang mi dagiti kasapulam. Nanang, pasensya kayon. Nagsakitak matan. Saan mo abasol ti panagsakit mo anak ko? Talaga adumtang dagiti kakasta pasamak, adi tay mapupuutan. Masapul at tulungam ti bagim, tapno daras ka nga umimbag. Nangag mo matagiti bilin ti doktor, saan aya? Wan nanang, tungpalak timbilin ti doktor. Sige, mabati ka pa'y nga ro dito'y tada papanak. Saan abali tada ni apong mo alakay? Masapul ngamin ang makatumarkan iti agas mo, anak ko. Diyos ko, tulungan nak. Diyak amuno niya ti aramidag. Diyak mabalin abaybayan ti anak ko.
Isulaangan tinabati agamang ko ito'y abiyag. Diyak itulok ako maro ti sakit na. Masapol lang makaramid akiti pamuspusan. Amok adinak baybayan Diyos ko. Isurom ka di ano niya ti rumbang nga aramidag. Diyak mo ito napupuutan. Adanda ni nakapatang nga akon iti kalsada, kabayatan di pampanagnak. Businaandak pa yung nagitilugan. Agpaigidak, amangan kit din mapadala pusanak. Naimbag ta ng lukat kan Lena. Maya kita'y bigat dito, ngam nakasara to'y shop mo. Pasensya kayon, ma'am. Ingka gumaak namin tinagsapol iti paggatang iti agas ti anak ko. Apay, masakit di anak mo? Uwan nga rod, ma'am. Iso mariribukan na kita. Anyo ti sakit na? Adan nyo mo niya na, ma'am. Kat madanaga naklaunay. Delikado day tanong mabaybayan, Lena. Na-confine ka di? Saan, ma'am? Ngam adutin reseta ti doktor nga agas na. Iso naladawak anang lukat. Tanagsapulak iti paggatang ko iti agas. No awan la dagiti awat ko adadaitan nga alaan ita dagiti agtagi ko Amang ano jak ko man ng lukat. Imot mo ka di dagiti reseta? Uwan, ma'am. Jak pa'y nakagatang. Ta sigurado akurang ti paggatang ko iti kinaado ti agas masapul agatangan. Ala, di kagdanag. Tulungan ka, Lena. Tapno magatang mong dagiti agas. Kaasimot ti anak mo. Ha? Nakababain mo't, ma'am. Awan ti rumbang apagbainam, Lena. Nasaya at katao. Kat dagiti kasken ka ti rumbang matulungan. Diyos ko, agyaman ak, ma'am. Hindi ka agdanag. Bayadak tumatla amin ang magastusyo. Jakmat imbaga abayadam, saan ka di? Tulong kunday takan ka, Lena. Kaya't ko nga umimbag adagos ti anak mo. Agyaman ak kada kayo, ma'am. Parabor kayo ti Diyos kada kami. Ni Apo Diyos ti mang supapak iti kinaimbagyo kada kami, ma'am. Nagatang ko aminon nga agas ni Kiko. Nahisa din nung ay tinangalaam iti ingkatang mo, Lena. Diyak pa'y mo't nakautang ka dagiti ka aroba. Ada na saya at pa nagpuspuso na ng tulong kanyak, tatang. Anya? Sino nga anak? Diyan may sa customer ko abak ng ije shop, tatang. Imay na inala ta impa-repair na abado na itay. Kat naamuan na masakit ni Kiko. Iso tinanggatang kadagiti na iriseta nga agas ti anak ko. Ay na, yaman pa Apo. Tadulat ta dagiti na asi at tao. Ay nasayat mo't nukasta. Tapno marugyanan ni Kiko tagtumar iti agas. Uwan nga rod, tatang. Kat kuna ni Ma'am Mirna, ano adapay kano kasapulan agatangan, ibagak kano kankwana. Nagsayaat mo't tanday ta, Ma'am Mirna. Uwan nga rod, tatang. Hindi nang nagtijos dagiti kararag ko. At da inaramot na at tao anang tulong kanyak.
Kasta, anak ko, mayat ka din tiriknam? Mayatan nanang. Agyaman na kiti pa ng taripato yu kanyak. Ay, agyaman na kiti Diyos. Basta tong palan ta ti amin nga imbaga ti doktor. Kan tumaram ti amin nga agas mo. Tapno na an-anayan ti panagimbag mo, ha? Wan nanang, tulungak ti bagik tap nagimbaga kon. Wan anak, tapno makasarakan iti pagadalan. Amom, damdamagan da kan dagiti kaadalam. Ha? Agpaimbag ka kano kunada. Kailiw ko mutan ida nanang. Kastamot tan ti mapanid ti pagadalan. Mailiwa ka talagang kadagiti kagayem ko. Saan abali anak? Makapan kanton iti pagadalan. Naimbag kanton. Nanang, niapong lakay. Aday di kusina. Aglutluto iti arroz kaldo. Mangan kanto iti adowan? Nanang, paborito ko tayo isa mga anak iti ado tapno pumiksa akon. Rumbang laang anak ko. Diyak kayatan nagsakit ka pa'y. Saanon nanang? Diyak to nagsakit apolos. Kararag kong naitakan ni Jesus. Kasta tinasayaat nga ubing. Di mo liwayan ti agkararag akanayon anak ko. Tapno saan kanton nga agsaksakit. Nairingpas ti anak ko at tinumar dagiti nagata nga agas na naan-anayan ang nagimbag ni Kiko, manang Emmy. Saan ang mabubus ti panagyaman ko iti namarswa? Ta iti panawan nga agkasapulan nak unay, di nak binaybayan. Nangaramat iti sabali at tao kas instrumento, tapno masungbatan ti araraw ko, kat agimbag ti anak ko. Nagpaay nga adal kanyak day di apagteng manang. Talaga narigat ti agkasapulan, nang runa no awan apulos ti maaramat, iti anyaman apaggastusan. Iso nga apaman ang nagimbag ti anak ko, nagdoble kayo dakpay, kat ingka gumaak ti nagilaslasin iti saggabasit, tapno makaurnungag. Diyak nga minan kayat ang maulit ti napasamak, nga apaman ang nagkasapulan nak, kat awan apulos ti maasot ko. Nalabit apara kadagiti daduma, nang runa kadagiti addaan, simple laeng kan awan kwenta ti insalaysay ko. Ngam kadagiti padak at talagang awanan, mamati ak anapatag nga adal ti ramen ti pakasaritaak, nga iso ti kayat ko nga ibinglay. Agyamanak manang Emmy, tuy pagayam mo, Lena. Lena, pagayam ko, husto tinakonam. Pudno, asimple laang para kadagiti addaan ti insalaysay mo. Ngam napatag nga adal ti naibatim, para kadagiti awanan apulos. Ayunak matlaang ti inaramid mo kalpasan ang nagimbag ti anak mo. Kasanuman kabasit ti matmatgadan tayo, ikagumaan tayo latta ti agilasin, tapno adda madadaan nga asutan tayo, no dumteng ti kanito asaan tayo anamnamaan nga agkasapulan tayo unay. Saan laday tapagayam ko? Impakitampay ti kinatibker kan panagtalak mo iti Diyos, nga isu kumati kang runaan nga agbalin nga inspirasyon dagiti nakangeg iti pakasaritaam, tapno di dantuket nakarkaro ang maupay, no bilang mapasaranda tinapasaram. Alakastan pagayam ko, kat agyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti Tugon.
iti dana ti biag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Richard nga iti agdama kat adda ijay Dubai. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti daytoy a YouTube channel. Manipod na sarakak to YouTube channel yo, karamanan ti dadumapay akakadwayo nga agipat patangatang kadagiti iloko a drama, nagsubli ti bisyok nga agdengeg iti drama. Indak kalak ngamin dagito iti probinsya, idi Kabambanwagak. Mamati kayo man weno saan, ngam para kanyak, kaimnasan dat pati panagdengeg kadagitoy, amang punas iti homesickness, kabayatan ti kaaddak dito'y balasiw taaw. Ada asawa ken may nga anak ko manang, kat isuda ti inspirasyon ko, kabayatan ti panangged ko dito'y balasiw taaw. Adamat padas ko idi addaak paylaang di tapagilyan, akayat ko apa idrama. Tama siguradok ang makaipaay dayto iti adal, nang runa kadagiti padak idi ang nagarapaap iti dakkel agatad, katukad ti saan ang makabannog at trabaho. Kumusta nga di second hand a jeep may paspasadam, Richard? Mayat mat, Olga. Napyala pa agalaan iti igatang kadagiti pagkasapulan tayo, ti mapaspasada iti ginatang ta a jeep. Nasaya at nga rod no kasta. Ay, huwin gayam. Adda na pintas nga ipadamag ko kan kalakay. Anya day ta? Adda na strakak at trabaho. Agpaiso? Di kad nasayat. Tapno di kan maburbur yung ako na mga dalatan dito nagtibalay. Saan la aday taa? Makatulong akmatan nga uray kaskasano kan kalakay. Olga, amom asaan nga issue kanyak no makatulong ka man wano saan. Siyak ta di kiti pamilya tayo. Pagrebengan kayo abiyagan itanak ta. Aday ta ka manan, Richard. Agasawa ta. Rumbang lang agtinulong ta amang pasaya at iti pamilya ta. Hanggang mga numabaybayam tundi pa ng taripato mita anak ta. Di ka agdanag. Siguradwak ajak mabaybay anti pagrebengak kada kayo nga agama. Olga. Iso di ka agdanag, wen? Nala, maturog tan, tani. Adalo mon tirabi. Masapa ka manan arumor inton bigat amapan agpasada. Wan anak, nasapa nagpasada. Ngam dagasan na ka dito'y balay, apaman anam namaan na nakasagana kan amapan ag-eskwela. O sige Haron, kunak nga no dinak itulod ni tatang. Mabalin ayamot anak ko. Amomot asipod pay, kanayon nga itulod na ka ni tatang mo iji pagadalan. Sabagay, nanang. Iso nga alan anak ko. Agar mo sarkan tapno makadigos kan makapulos kamatan. Apag isunto no may nakadagasan diti balay ni tatang mo. O sige nanang, san abale? Tainton mangrugi akmatan iti trabaho. Uray sakto matan ti mangitulod kan ka iti pagadalan nyo. Kastamatan asyak ti mangsukon kan ka iti malam, kalpasan ti klasem. Taasi dagmat la ijay ti pagpapaayak a restaurant. Agpaiso nanang? Wan anak ko. Ala, mahan kan, tapno makadigos kan makapulos kan. Imbilin ni
Olga kanyak, adito ikan amagal daw. Iso nga inaduktiin saan ko itay, Richard. Nanang. Nang rugimot nga minan asumra ka servidora iti restoran ni Olga. Iso nga awanan ti mga sikasukan ka no agawid ka amangal daw. Kasla may kawak pa ikit din na di ti balayo ti pangaldawak, nanang. Kasla ngamin nakababain. Nay, hanya kumangay ti pagbainam. Kat kasla inanak matan, tasyaktiin na di asawa ang barok. Amok day tananang. Ay na, saan man gamin akong formula di ta ti pampanunutang barok. Malakit din. Sumango kan itilamisaan, ta idasaran kan. Ay, isaanin, nanang. Syaklatan ti makamo. Nakababay na pa, si kaso akada kayo. Anya, ay si kakit di mo't barok. Awan ti rumbang apagbainam ko nakmat. Basta siya akong ti makamo iti bagik, nanang. Pangasiyo, saan dak ko man niya si kaswan? Alang arod anak ko, si kati makamo. Agao kalatang arudan di ta iti kanam, tapno makapangal daw kan, barok. Si kakit dimot. Anya ko mga iti pagbainam ka ni nanang. Basta mabainak, Olga. Day takit din pag serserbian nak ti katugangak. Ure di tana. Ay, pasensyakan lakay ha. Amumot akayat katulungan amanggad. Iso nga inka gumaaklat at tinagsapol iti trabaho. Olga. Maawatan ako ma. Dumakdak ka ni Lenlen. Inton sumaruno atawan, aggraduar ton iti elementarya. Kaya tasawan day ta, dumakdakkel mat ti pagkasapulan na. Nang runa inton sumrek ton iti high school, masapul ayurnungan ta ti pagadal na. Ay. Unay mo't daytan, tapasig ang naguunag asin na iti sungsungbat mo kanyak lakay. Pasensyakan, Olga. Talagang amin kontra itirik nak ti sitwasyon ta ita. Terumbang, siyak ti agrigat amanggad para kada kayong aginak. Ulitek mat Richard, agasawa ta. Masapon nga agbinadang ta para iti pamilya ta. Saan agaputa si kati lalaki kat baklayam amin ng responsibilidad. Olga. Iso abay anak ko malatang agtrabaho, tapno matulungan ka nga agurnong, ken makatulong ak amang isakad iti pamilya ta. Ala. Saan na day tati pagsaritaan ta? Maturog takit din tan adalo man terabi Prinsipyo akatao man ng Emmy, tikayat ko, siyak ti agrigat kan agsakripisyo amanggad para iti pamilyak. Nga maawatak mati Olga nga asawak, iti kayat na mapasamak, at tumulong amang isakad iti pamilyami. Tirigat na, managbabainak, jak kayat ti paas asikaso iti sabali, malaksid iti asawak. Nang runa launa yan iti katugangak. Nakababain mo't ngamin at talaga no panunutan ang naimbag. Nang rugiak nga rod ang nagpanunot iti sabali pa'y awagas, tapno makataggedak iti dakdakkel, kat pagsardeng kon nga agtrabaho ti asawak. Tirigat namanang, kagiddan dagidi apanawen, naigiddan mo't ti panagpurlo ko tinagatang mi a second hand a jeep nga ipaspasada. Ay, apo, anyamat din.
lang arudan nakapasada ta nagporlo ko di jeep. Napalalo pa iti bannog ko nagsapsapol iti pyesa. Anyarod ngay lakay, talaga akasta Saan mat ngamin a brand new jeep ta nga ipaspasadam. Iso akasta, agruaron dagiti sakit na. Wen nga rod, tirigat na, maasot pa yung ultimo ti ornungan ta para iti panagadal ni Lenlen. Tapno may paornos lang ti jeep. Kapilitanan awan mo ti sabali a pangalaam iti paggatang mo iti pyesa lakay. Ay hapo, hanyamot tan ti kastoy. Agkakanat mo't. Ala, di kan agpulkok pay. Saan abalit at damot ti matmat gadak a pangalaan iti para kadag iti pagkasapulan diti balay. Ay, pasensya ka na Olga Diyak kinayat ang mapasamak ti kastoy. Anya kalakit din aya. Maawatak. Awan ti rumba nga pagdanagam, Richard. Sapay ko na di mekaniko asaan pa asigurado no masimpan di jeep nga oray masukatanan di nadadahil a pyesa. Anya? Apay ka no? Itay ngamin binaklas na di nadadahil a pyesa. Nakita na nga adugaya man ti masapol a masukatan kan maorno si jeep tayo. Daan ngamin na talaga. Kasta ka di. Mabali na mapagandar mutlaang di jeep tayo apama na may salpak di nagatang ko a pyesa. Ang mga no iti saan niyagbayag. Ada ka naman ti madadahil kadag iti daan na pyesa na. Anya? Katday tati pagdanagak bakit? Anya ka no iti remedyo lakay? No, ada ka no kawadwadan ti kwartata. Kasayatan no masukatan mo ti daduma daan na pyesa nakita na. Tapno sigurado nga agpaut. Nang runa ka tinaldaw ngay pasadak. Si kaman lakay, no aramatan pay laang ti urnong tapaggatang iti pyesa ti jeep a masapol a masukatan. Ay, jak pa mo na niya tarumbang nga desisyon ko, Olga. Ay, saan taman pa pagsaritaan da ita? Maturog takit din tani, rabin. Kaya't kumutin, taagin na. Day tar-aramidam, apo. Di assignment ko, Lola. Kaya't kun amay ring pass. Ay, oo na yan na naggagat ka nga agadal, apo. Sabado pa'y lang mararamidam ti homework mo. Wan Lola? Tapno awanan ti aramidak. Ay, sabagay. Husto ti kasta ka panunutam. May mayat nga agpaiso no may ring pas munday ta. Tapno day tanto lamang ipasan inton Lunes ti aramidam. Wan Lola. Sapay lakuma. Taagtalinaad ti kinasaot mo nga agadal. Aging gay ti may ring pas mo ti kolehyo, apok. Talaga kayat ko ti agadal, Lola? Ay, nasayaat, no kasta. Kaya't ko nga minasubadan ti sakripisyo dananang kantatang. Isama sapul na nga to akanayon ti grades ko. Ay na, nagmayatan adang ganday ta, len apok. Sigurado amaragsakan lakit di dananang kantatang mo iti kasta adyar mo. Lola? Ala, saan ka pa'y ngarod nga istorbon apok? Iti kasta, mairing pas mo day tar aramida. Ay, apa di ka man nagpasada, Richard. Kasanomot namin tataig mi. Nadadahil man ng jeep ko. Anya? Katno itila na panalawas ang nakapasada ka manan. Ta kasimsim pa jeep mo saan aya? Huwag nga ron tata. Nga madamanin sa balya sakit na kimaro. Daan kami nun di paspasada ba jeep? Tata, saan ko maamasayar tirik na baraw? Kam kaya riga na karag-karagan de jeep ngay paspasadam. Ay, nay, kas itinakunakaon. Di ka kumamasasa, Erwan. Ibagbagaklaan mo tipod now. Di ka agdanag tataig may.
maawatan kayo. Kan hustumot namin timbagayaw. Di ka pa'y lakit ilako bayat pa kairan rodan pa itapno di ka nagparparikaw. Tataig may, kasaya ata no ilako mong jejipiyaw. Kalpasan ama ipasimpam. No agandar manan, ilakom adagusan. Iti kasta, di ka nagparparikot pa'y. Ang awan to nati ipasada ka pangalaki ti para iti masapsapol mi tata. Ay na Richard, agpraktikal ka barok. Ilako mo jejipyo tati mapaglakwam. Yinbis mo iti naginbesak. Anya? Ay na, triple adagos ti matgadam barok. Aw, mabitlang ta kita day tao dahito nai. Pasingot asagsasang ribo dahito ipakpakita yung kanyak, tataig may. Nagpay outak ngamin itinagin besak ang negosyo baraok. Iti damaw sa nga pulo aribo lang tiinyin beskaw. Ang mamam, kalpasan lang ti makalawas. Nagpay outak iti 20,000 apisaws. Anya? Dahil tatag paisaw. Iso ati inaramid ka. Inyin bis kuman amin ng ijay ti kwartak. Katatoy ita. Nagpay outak. Tata. Kasta ka do ti katukad inyin bis yo? Na Richard. Kaya't kung arodan nga erwar kumaamin na kwartak ijay taomdasan kanyak tinagbalinan na. Saan kanupay mo't amabalin sigun kadagiti mangimat mataon. So ngay batik latan ati kagudwa. Mano amin day ta igam nyo agatad tata. 80,000 day tao Adapay nabati nga 80,000 kao itinagin besak. Itong sumaruno alawas, alaag tumanan ati porsentaw. Mayat sa day ta. Saan ka apilpilitin? Ngumpadasam laang barok. Ngumsakbay na, ilakumpay day ta jeep mo. Tati mapaglakwam, yenbis mo mutan ijay. Imposible mo't day ta, Richard. Nga mismo ani tata igmi ti pamanagnak, Olga. Impakita na nga rod kanyak tinagado asagsasang ribo nga impay out na kano. Talaga kasla jackpot yun day ta. Olga, amang ano day to yung tigundaway ng orayag. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Erwar ko pa'y lang ito ornong ta. Tayin bes ko ijay. Anya? Uwan, bakit? Padasik lang. Anya taamong ngay. Ngamlakay. Pang-asim ta suportaran na kumaolga. Kas itinakon-akon, awan dakas na no padasan ta. Anya tamom, ang mga no dayto yung tigundaway tapno bumaknang ta. Umanugot ni Olga nga asawak iti planok idi manang Emmy ngam napilit ko. Ti 20,000 pesos nga ininvest ko iti dayjay negosyo. Nagtriple kalpasan laeng tinakurang a makabulan manang. Banag anang paragsak kada kami nga agasawa. Naipaurnos ko ti jeep ko kat apaman anagandar inlako kon ta isupay a pagproblemaak no bilang madadael manen. Saan a panaglastog, awan pa'y kagudwa ti tawan, nakaalaak iti dakkel agatad. Napalalo aragsak ko idi manang, taamok a maipaay kun ti amin a pagkasapulan ti pamilyak, nang runa ti anak ko nga agadadal.
Aging gaan nagdinamaganday dyan negosyo kat adon tinag-invest. May sapanggap tinapanunot ko ngam kinasaritak nga immo na ni Tata Igme. No siyak baraw. Jakon agi serak pa iti kwarta ijay. Ni, apay ngay, Tata Igme. Nagsayang matan ngay. Umdasan kanya kakimita basit ti dama a kwarta nga inyin bisko ijay. Ha? Anya ti kaya ti asawan, Tata? Padpadasak ti mangirwar iti tubo ti kwarta ngem pasaray allokoyin dakmetan amang iyin bispay lang iti kwarta kadakwada. Ha? Lapdan dakmet amang irwar iti kwartak. Siyempre, Tata, kaya't da nga umadupay ti kwartayo Husto ko mga roden para kanyak barok. Awan mo ti dakkel paggastusak. Tsak pa'y mo't maala amin na kwartak ijay ta pagrekusen da kanopay. Nang runa itata adon dagiti agin inbes kadakwada. Wanyaro, Tata, adon ti kakompetensya. Isa panggap ko nga'y pampaminsanan nga isarik ijay ti kwartaming agasawa. Anya, di ka di masayangan, Richard. Apay kumangay ang masayangan nak, Tata. Amok mo't anakarkaro adumakkel ti kwartami apaman niya ag-payout kami. Ay, no siyak ti sika. Saan laangan barawok? Kitaan nakman, marigatan nak amangirwar iti kwartak kadakwada. No sumaak ti kwartak, dakkelan dayjay. Pagrekrikusin da nga rod, Tata, siyempre, negosyo dayjay. Panunutom pa'y anaimbag baraw, taamangan no may robo ka. Saan mat siguro, Tata Igme? Mala, panawan kayo pa'y ditoy. Anyan? Nagkapoy mata ni Tata Igme. Di nakot gundawayan tinapinta sa gasat adimten. Kaya't nakanukit din ni Erwar ti kwartana iti kumpanya anak isosyuan na. Ne, agtarao kang tagiti manok ng nakariing kapaylaang, Richard. Ay, tsak nga rin makaturog, Olga. Ha? Apay? Pampanunutag ti maipapaniti panggap ko. Nga niya? Ay, inbes kun ti amin na kwartata iti dadya negosyo. Tapno dakdakkel ti makabig ta, narumwaran ti porsyento na. Anya? Ay, sika talaga. Idirabi pa'y laang aday tati ibagbagam. Sayang nga minti gundaway. Nang runa kat umadadon ti mangisarsarag iti kwartada iti dadya negosyo. Narigat no maunaan data ti daduma abumaknang. Ay, si kakit dimot. Di ka lang makontento iti mapaspastrek mo. Olga, sayang nga min talaga ti gundaway. Richard. Kat nakaikadeng akon. Talagang apaman ni aglukat to opisina da. Isarak ko ni ti kwarta na urnong ta. Tap na ag-triple pa eh. Pangasim, Olga, tadinak ko malapdan. Nakarkaron asumayati pa nagbiag tayo na agbaligi ti plano. Di nak ko makontraan. Kaigmay, anyat papaspasamak. Apay akasla, aburido dagiti kalugaran tayo ang nalabsak. Ay nakaka, talagang aburido da. Ngam apay, anya ayati mapaspasamak.
Kunamlan na takawan da iti dakkel agatad gapo iti jarda. Talaga adadakkel agatad tinapukaw kadakwada, kaka. Anya? Ket no Jack mariraw, amang ano karaman di manugang mo kadagiti agab aburido itan. Ni Richard? Anya kumaga po akaraman ti manugang ko nga hikakaigmay. Ay nakaka, di nasayaat, isulatan ti kasaritam. Narigat no siya pa iti pagtaodan na. May mayat no isulaangan amis mo ti kasaritam tapno mapaneknekam ti ibagbaga. Panangay ni Richard nga asawam. Apay nga awad dito'y balay. Nanang. Nay, Olga. Apay akas na ti Jarmaw. Di mo ko na nga uray si ka. Agaburido ka mat. Ay, aguray ka man, Olga. Aguray ka. Anya ti mapaspasamak. Apay akas na ti langam. Adda ka di parikot. Talaga nga da, nanang. Dakkel a parikot. Ha? Adya na ita. Di mo ko naan akaraman kayo nga agasawa kadagiti kakalugaran tayo nga agparparikot ita. Karaman kami at talaga, nanang. Anya. Ay, talaga di kay maawatan. Mabalin ka de, gaylawlawag mo kanyak no anya ti mapaspasamak anak ko. Iti kasta, saan nakakaslamaag amang pugpug to iti pudno a mapaspasamak ita. Olga, bakit? Kasano pa itan, Richard? Kasano pa'y amasubot ta tinaurnong tadakkel agatad nga ininvest mo iti dain dyan negosyo? Dagiti awanan bain. Iskamar damot gayam. Imbaga kun ken ka ti panagduaduak, idi kinid daw mo nga invest mo ti amin nga urnong ta. Namdinak din ang nag-apulos. Anya nga ita, awanan, intaraydan ti kwartata. Sana mabalin, Olga. Sa pulik na gitawanan bain. Jack itulok nga itaray dalatan to urnong ta. Sana mabalin. Sa pulik ida. Kasano? Sa dino? Alaman, Richard. Ibagam man kanyak no kasano ken sa dino ti pangsapulam kadakwada. Uray anya pa'y ti ar-aramiden ta ita. Awanan, Richard. Saan tan amasubot pa'y ti kwartata. Napukawan akasla asok ti urnong ta. Napalaos tinaglaok agura kan sakit tinakam ko iti daydi akan nito manang Emmy. Pakawanan nak ti Diyos ngam talaga nga inlunlunod ko dagiti tattao akaraman iti dayjay akumpanya kampay idi.
Ngam nagpupunipunan mo't gayam dagiti scammer. Adu kami analoko iti lugar mi manang. Iso asangsang kamaysa kami nagreklamo kadagiti masaknan. Ngam aging gaita nga daakon dito'y Dubai, awan paila tinaglawagan ti reklamo mi. Saan kumatkat di pampanunutan pa'y dayjay, taamok at talaga nga awanan ti maaramidak pa'y. Kan basol kumatlaang, gaputa nagalmanak idi iti dakkel agatad, iti awan apulos rigat na apang lakagan. Naimbaglaangan manang tauray makuna nga adapan ni dir kanyak idi ni Olga nga asawak, ingka gumaan naklata pinatibker, aging gaan naka-move onak, kat nagaplayak iti trabaho dito'y Dubai, kat napagasatan nakmat. Sapay la kumamanang tapakaagsawan iti adal to'y pakasaritaak. To'y pagayam mo, Richard. Pagayam a Richard, kinapudno na, kayat ka kumamot asidiren. Ngam gaputasikan a mismo tinangaklon nga damot basol mo, saanan anasken pagayam ko. Talaga ngamin nga awan papanan anasaya at ti anyaman amat gadan, asaan mo't anagrigrigatan. Iso amamati ak nga agpaay nga adal ti pakasaritaam, nang runa ta agraira dagiti kakastoy akita ti panangalilaw ita panawan. Sapay la kuma tababaan to'y imbuk silam apadas mo, awanan ti maloko pay, gapulaeng iti pan nakasisirap da, iti rimat ti pirak. Alakastan pagayam ko, kat agyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Mapunas dito'y lagi dagiti naglaban